Hawak. Bigyan mo na yan, bro. Let's go, bro. Let's go, let's go. Bro, big win, bro, please, bro. Juga enggak. Bro, big win, bro, please, bro. Give me big win, bro.
Come on, bro. Big win, bro. Big win, big win. Bro, please, bro. Big win, bro. You stay. You should be here. Okay, you should be here. Yeah, stay. Big win, bro. Let's go, bro. Big win, bro. Come on, bro. Big win. Bro. Oh my God. Big win, bro. Please, bro. Come on, bro. Big win, bro. Please, bro. Okay, let's go, Richie. Oh gosh, you don't want to hit. Let's go, bro. Let's go. Big win, bro. Please, bro. Big win. Bro, give me big win, bro. What are you doing there? Bro, give me big win, bro. Please, bro. You again. Yawa ka. Bro, come on, bro. Big win. Oh, it's not big win. Bro, big win, please. Give me big win, bro. Come on, bro. Bro, give me big win, bro, please. Ang bro, yawa ka talaga, bro. Big win, bro. Oh, shit. Ay, bro, tangina mo, yawa ka talaga. Hate you so much. I hate you so much. Oh, come on, bro. Give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. More big win, bro. Please. Oh my goodness. Yawa ka, bro. Bro, give me big win, bro, please. I need big win, bro. Give me big win, bro. More big win, bro, please, bro. Oh my god. More big win, bro. Chiri. Paasa kayo dalawa, paasa. Ikaw, paasa kayong dalawa, paasa. Nagtabi-tabi pa kayo, Paasa. Pasneya, nag-ano na naman. Inamutan, naghang na naman kayo, naghang na naman. Ina mo, nawa ka pa siya. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Big win, bro. Bro, give me big win. Ay, sus, big win. Ano ba? Ba't naghahang na naman? Ano ba? Ba't naghahang na? Ay, naku talaga, bro. Bro, ano ba, bro? Bro, give me big win, bro. Come on, bro. Bro, big win, bro. Please, bro. Let's go.
Bro, I need big win, bro. Please, bro. Bro, big winin mo na yan, bro. Please. Yalla, beautiful. Beautiful letter K. Queen. Queen. Bro, big win, bro. Please, bro. Boy, nice. Bro, big win, bro. Please, bro. Give me big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please. Sus, bumaba pa yung ano eh. Nakita ko na yung ano, shell eh. Akala mo naman malaki yung bigay ng jack. Late. Bumaba pa. Bigwinin mo na yan, Pashnea. Ikaw, ba't andyan ka? You should be here. Bigwin mo na yan, bro. Please, bro. Nawa talaga. You too, you should be here. Come on, bro. Big win, bro. Please, bro. Bro. Ay, kayo mga pagong. Anong ginagawa nyo? Tingnan nyo. Dito. Ikaw. Anong ginagawa mo? Lahat. Nawa ka talaga, Ocean Hunt. Ay, talaga, Ocean Hunt, you drive me crazy. You drive me crazy. Fucking yawa. Shit, yawa. You to drive me crazy. You red shark and you fucking daddy shark. You drive me crazy. Give me big win or I kill this shark. And this octopus, I will kill all of you. Big win, bro, now. Bro, please, bro. Big win, bro. Bro, give me big win, bro. Please. Bro, give me big win. Ay, naku talaga. Yawa talaga. Big win, please. Paasa ka. Paasa kayong dalawa, paasa. Big win, bro. Please, bro. Give me big win, please. Come on, bro. Give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win, bro. Yawa ka talaga, bro. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Bro, please. One time, big win, bro. Please, bro. Give me big win. Bro. You should be here. And you too. Here. Ano bang ginagawa mo dyan sa baba? Ikaw, ay, takas na niya. Bro, when will you give me big win, bro? Please, bro, give me big win. Big win, bro, please. Yawa ka talaga, bro. Chat dito, patrita ko. Yawa ka talaga, bro. Big winin mo na yan, bro. Please, bro. Bro, please. Wala na. Ayaw nang mag-big win. Bro, give me big win, bro.
big win, bro. Please, bro. Patrade ako, patrade. Bro, give me big win, bro. Patrade gani. Bro, please, bro. Give me big win. I lost na. I hate you, bro. I hate you so much. Bro, I don't have big win. Ay. Si Jandy to, si Jandy. Ay, wala kang coins. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Thank you. Ayaw! Ayaw! Putang-ina mo. Putang-ina nyong mga yawa. Kayo na pagong. Sinayapa. Ay, naku! Ay, kalmahan ko lang kasi nayayawaan na ako talaga. Nayayawaan na. Ay, paasa. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Pati ikaw. Ay, talaga. Bobobo nyo. Wala na, 7,000 na lang kasi kinain nyo na, mga putang ina nyo, mga gutom, patay gutom, pasya. Sus, ikaw, dito ka na. Mali na naman yung pwesto mo, you should be here. Bobo, wag kasi bobo. Kunti-kunti na nga lang yung bit ko eh. Damot mo pa. Bro, big win mo na yan, bro. Bro, please, bro, big win, bro. You drive me crazy, bro. Ocean Hunter, you drive me crazy. Ay, bumaba pa ang Pashnea, bro. Nakita ko na dito eh. May pagong dito eh. It's gonna be like that, yawa. It's gonna be this. Ay, talag. Ay! Ayun naman, big win mo. Big win. Alam mo, masaya ako. Piste. Yan. Masaya ka na big win mo. Yawa ka. Ha? Masaya ka na big win mo. Masaya ka na sa big win mo. Ina nyo. Yawa kayong lahat. Ay, nako talaga. Let's go. Bibigwin pa yan. Babawi pa. Naghang na naman. Ano ba? Bakit kayo naghang? Iwan to nga lang yung bit ko. Piste. Big win mo na yan, bro. Bro, come on, bro. Let's go, bro. Big win, bro. Please, bro. Big win mo na, bro. Ay, naku. Ay, naku, mga Pashnea. Kita mo na. Pinapashnea nyo talaga. Ikaw. You should be here. Huh? Ikaw din, you should be here. Nawa talaga kayo. Mga Pashnea. Tinatarantado nyo talaga ako. Ha? Mga traidor talaga. Sige, big win mo na yan, bro. Let's go, bro. Come on, bro. Please, bro. Big win mo na yan, bro. Yes, bro. Yes, bro. Continue, bro. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Paasa. Kalam. Hindi ko yung kailangan ko. Putang ina mo, mama siya ko. Putang ina mo. Diyan ka. Bro, big win mo na, bro. Please. No, dead spin na naman, bro. Dead spin. Ay, nag-dead spin ka na naman. Nawa ka talaga.
Ay, dead spin ang puta. Dead spin na siya. Dead spin na. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Give me big win, bro. I hate you so much. I hate you. I hate you so much. Please give me big win now, bro. Please. Bro, give me big win, bro. Please. Okay, sure. You give me big win now. What the fuck? Win, bro. Come on, bro. Please, bro. Big win, bro. Pretty. Daddy Shark, Daddy Shark. Please, Daddy Shark. Give me big win, Daddy Shark. Daddy Shark. Magkano? What? Pisto. Ano lang, 2K lang. Ah, sige. 2K lang pala. Kayang-kaya ko yun, Char. Basic Asan yan. ka ba? Anong number Ano mo? ba? Yung Give me Mikay, big win, please. Ito. Ah, ito. Nakita ko Okay, na yun. Nakita ko na. Okay lang, Nakita ko siya. na. May butiti na Kaya dito. ko Tsaka yun. may shell eh. Baryan. Yawa. Ano to eh, Yawa. Takot ko to ng jowa. Big win nyo na yan, Kailan kasi please. queens ko. Ay, ano Sige, ba sige to? lang. Muntik na malaki. Bro, big win, bro. Please, bro. 2K lang. Bro. Kala ko nga mga 10K. Bro, give me big win, bro. Please, please, bro. Ayun natin. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Lalagyan ko ng coins si Beauty. Wala pa siyang coins eh. Bro, come on, bro. Give me big win, bro. Sige Please. po, sige po. Come on, bro. Give me big win, bro. Please, bro. Bro, give me big win. Please, bro. Kaya nga, nasaan yan? Easy yata. Nag-alata ng anak niya. Yes. Pero kanina nag-live siya eh. Yan, you should be big win all the time, bro. Big win mo na yan, bro. Please, Di ko ata bro. nabutan. Continue, bro. Again, bro. Again. Yes, bro. My bro. Big win, my bro. Please, bro. Big win. Big win mo na yan, bro. Nanangarang ako dyan sa grid. My bro. Big win, my bro. Please. My bro. Hindi ka na naman nag-big win. Yan. May kaya. Yes po. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Bro, ano ba tong mga big win mo, bro? Ba't ang liliit, bro? Siguro, bro, ang liit ng titi mo, bro, no? Kasi, liit ng big win mo, eh. Bro, liit ng titi mo, bro. Bro, come on, bro. Big win, bro. Bro, pag pinabig win mo ako, bro, ibig sabihin, malaki titi mo. Yan, go! Pag tinalo mo ako, ibig sabihin, maliit titi mo, yawa ka. Big win mo na yan, bro. Okay lang yan, te. Big win mo na yan, bro. Come on, bro. Let's go, bro. My bro. Malaki titi. Big titi. Malaki titi, bro. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Sino nag-ano sa'yo? Sino nag-block sa... Bro. Big win mo na yan, bro. Bigay ko na sa'yo yun. Bro. Big win mo na Bigay yan, mo na yan. bro. Thank you, te. Thank you so much. Bro, big win mo na yan, bro. Please, bro. Yawa. Okay lang kasi. Patalo na ako, bro. Big winin mo na. Okay Please. po, thank you, te. Pick up it. Go. Yes! 16K lang, ha. Pasneya. Okay lang yan. Okay. Yawa ka, bro. I'm crazy na. You drive me crazy. Yawa ka talaga, bro. Wala yata si Dave ah. What's happened? Absent. Kala ko si Dave yung tumatawag sa akin. Bro, okay, let's go 3K. 1, 1, 2, Pauwi na ako dyan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tangina mo. Sabado na uwi na. Boom! Ka ba graduating? Next year pa, te. Next year ka pa. Yung anak ko kasi nung Thursday. Anong Go, Thursday? bro. Oo, sa Inalis sila sa Antipolo. Doon ginano. Ano pa kami next year pa kasi may ano pa kami. Tawag doon. Bro, tingining na, bro, please. Oo, Pero anong year mo na ba ngayon? Third year? Third year ka?
Share Father Jer. Ah, oh. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Let's go, let's go. Second year. Yun. Mal. Oo, OJT yan. Anak ko rin nag-OJT rin. Makakabilang baka. Kalahating taon ng OJT niya. O siya, sige na. Good luck sa ano mo. Studies mo. Bro, big win, bro. Kaya mo Please. yan. Wala, makatapos. Bro, come on, bro. Kaya, bro. Paasa. Trabaho. Paasa ang putik. Bro, big win mo na yan, bro. Bro, come on, bro. Para Big win, marami bro. pang RC. Shit, man. Joke lang. Matik Matik yun. yan. Joke lang. Matik yan. Bakit na ano? Sa kayo, estudyante pa eh. Ano muna, collect-collect Bro, ng big win, bro. points. Peace. Wala na, bro. Ayaw, man. Wala pang ano eh. Wala pang budget Bro, pang big RC. win muna. Unang sweldo, no? Pag nakahulog